150 000 инареиҳаны иуникалтәу аекспонатқәа еидызкыло аҳәынҭқарратә музеи аҿы иузаатуеит даҽа дунеик. 19-тәи ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы аҭоурыхи аԥсабареи рыбзиабаҩцәа рабжьгарала Аԥсны азы аҭоурых-культуратә ҵак змоу аекспонатқәа реизгара иалаган. Абас ала иагьхацыркын аҳәынҭқарратә музеи. Иара аартын маи 17, 1917 шықәса рзы. Сынтәа аҳәынҭқарратә музеи иахыҵит 100 шықәса. Аҳәынҭқарратә музеи иаҭаауа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Ари ус баша хыбраӡам, араҟа еизгоуп Аԥсны жәлар рҭоурых зегьы. Ҳәарада, уи аинтерес аҵоуп, ажәытәраз дацԥашә аларсу аԥсуаа рҭоурых блала ианубалак уаршанхоит, уагәыланахалоит, иуеилнаркаауеит аԥсуаа рыбзазашьа, рыхныҟәгашьа, рнапы злакыз, рҵас, рқьабз. Ашәышықәса аҩныҵҟа амузеи аҽарҭбаацыԥхьаӡа аҽаԥсахуан иара аилазаашьагьы. 80-тәи ашықәсқәа ҟалаанӡа иаартын аекспозициақәа хәба. Урҭ аԥсабаратә, археологиатә, аҭоурыхтә, иара убасгьы асовет амчра аамҭақәа аазырԥшуази аетнографиатәи аҟәшақәа ракәын. Ҳаамҭазы аус руеит ԥшьба. Аԥсабаратә, аетнографиатә, археологиатә, аҭоурыхтә ҟәшақәа, урҭ рҿы ицәыргақәҵоу раасҭа аҵәахырҭаҿы ишьҭоу еиҳагьы еиҳауп. Иҿыцӡоу аҟәшақәа рахь иаҵанакуеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра атәы зҳәо аекспозициагьы. Амузеи аҿы ихадоу аҟәшақәа ыҟоуп ԥшьба. Афондқәа аламҵакәан, афондқәагьы уи ҟәшаҵәҟьазы ахатә фонд амоуп, ихадоу афонд амоуп, еиуеиԥшым, еиҳа иалкааны иҟақәоу хазы иҵәахуп, быжьцыԥхак аҭаны, абас еиԥш, жәытәла ишырҳәо еиԥш. Егьи аҟәшақәа зегьы иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны есымша ихаҭәаауеит. Еиуеиԥшым аекспонатқәа, еиуеиԥшым ақыҭақәа аҟынтәи, ақалақь аҟынтәи иҟоума, абас еиԥш иҳауеит, иаҳзааргауеит, ма ҳа ҳусцәа, ҳа ҳмузеи аусуцәа еиуеиԥшым ақыҭақәа ахь иахьцо, ус еиԥш иахьцози иҳауеит. Амала ихадоу, анкьа аамҭа нбзиаз, да, амашьына анҳамаз, уажә машьынада ҳаанханы ҳауп, амузеи дуӡӡа машьына амаӡамкәан иҟоуп, сгәы иаанагоит уи аамҭалатәиуп ҳәа, еиҿаҳкаауан еиуеиԥшым аекспедициақәа, аекспедициақәа ақыҭахь ицон, ақыҭа иалаланы, макьана анцәа иҟынтәи еиқәханы иҟоуп ҳажәытә ҳхаҿсахьа зҳәауа, ажәытәтәи ҳҭоурых зҳәауа, ҳаетнографиа иатәума, егьи еиуеиԥшым ҳҭоурых иатәума, зегьы абас ақыҭа аҟны ҳаспециалистцәа алаланы уа ицаны ианыԥшаалак, ианибалак аспециалист иаҭаху, иаҭахыму еиликаауеит. Абас еиԥш сгәы иаанагоит уи аԥхьаҟа, уи ус иҵегьы еиҿкаахап ҳәа, иахьа азыҳәангьы ҽазныгьы исҳәахуеит, еиуеиԥшым аԥшаахқәа иаҳзааргоит анцәа иҟынтәи. Амала акызаҵәык иаҵшьны иазгәасҭаша уиоуп. Знык амузеи аҿы иааганы иҳадаҳкылаз, аномер аҭаны иҭагаланы иаҳҵәахыз, иеиҭаххеит, ма леилҭаххеит ҳәа шьҭахьҟа изтәызаалакгьы шьҭахьҟа иҭара азин ҳамаӡам. Амузеи аиҳабы Аркади Ҷапуа иажәақәа рыла, еизго аматериал зегьы уахәаԥшуазар, хаз-хаз игоу амузеиқәа ԥшьба злоу хшы ыҟоуп. Амузеи аҭааҩцәа афонд еиднакыло 5% заҵәык роуп ирбарц ирылшо. Аҳәынҭқарратә музеи аҿы еизаку аекспонатқәа рыбжьара иҟоуп хәы змам, аҭоурыхтәи, акультуратәи ҵакы змоу аԥшаахқәа. Уахь иалоуп иуникалтәу акерамикеи аихеи, иара убасгьы еиуеиԥшым аматериалқәа ирылху археологиатә ԥшаарақәеи рҟәырҷахақәа. Иахьа аҳәынҭқарратә музеи афондқәа рҿы еизгоуп Аԥсны мацара акәымкәа, Кавкази, Мысреи, Рими, Византиеи рҭоурых-культуратә баҟақәа рфрагментқәа. Аџьаз иалху археологиатә маҭәахәқәа амузеи афонд аҿы даара ирацәоуп, иуникалтәқәоу рахь иаҵанакуеит антикатәи аамҭа иатәу аматериалқәа, иара убасгьы бжьаратәла афбатәи ашәышықәсазы иҟаҵаз еиқәаҵәала ишәу амфара. Уи ибзиаӡаны еиқәханы иҟоуп. Иҟоуп Колхида анышәҭуазтәи аамҭа иатәу ацәаҩычагатә, анхамҩатә, аибашьыгатә маҭәахәқәагьы. Араҟа ицәыргақәҵоуп аџьази, абҩеи, амси ахаҳәи ирылху амаругақәагьы. Амузеи ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп археологиатәи, акультуратәи ҵакы змоу аматериалқәа рыԥшаареи, урҭ аус рыдулареи, есааира амузеи афонд ахарҭәаареи. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа амузеи аусзуҩцәа алшара рыман лассы-лассы аҳәаанырцә ицаны рзанааҭтә зыҟаҵара ашьҭыхразы. Аибашьра ашьҭахь алшарақәа даҽакуп. Аха аҳәынҭқарратә музеии аҳәаанырцәтәи амузеиқәа жәпаки аимадара бзиақәа рыбжьоуп, ишьақәыргылоуп аусеицура алзыршо аизыҟазаашьақәа. Иҳәатәуп, аҳәынҭқарратә музеи аҿы иахьа аус шыруа акыр шықәса инеиԥынкыланы уи иазааԥсахьоу, зус бзиабарала иҭакԥхықәра ҳаракыла иазнеиуа ауаа. Урҭ рԥышәа рымардоит ааигәа арахь усура ҳәа иааиз аҿар. Ари аколлектив атрадициа бзиақәа змоу, насгьы урҭ мырӡакәа еихаҳауа иаазго ҭаацәара дук иаҩызоуп. Иаҭаху аспециалистцәа ҳамоуп. Иаҭаху, зус еилкааны, зус ибзианы иазнеиуа, иҟазҵауа аспециалистцәа ҳамоуп, хымԥада, амала иааӡатәуп аҿар, хымԥада, ҳазегь ҳазыԥсахуа. Ҳазегь уажәшьҭа ҳагьхәыҷцәам, ауаҩытәыҩса аԥхьаҟа дыԥшны, ну, иахьынӡауаз, ҿыц иҳауз аштатқәа инадҳәаланы иаҳгеит, ҿыц иалгақәаз, ҿыц аҿарқәа ҳгеит, егьит, уи иазҵаатәы, макьана азыҳәан аусура цоит, аха уи ԥхьаҟатәи усуп, хымԥада. Аха абраҟа иҳәатәуп ишазымхо амузеи аусура аиҿкааразы ихымԥадатәу азанааҭқәа. Иаҳҳәап, урҭ иреиуоуп аекспонатқәа реиқәырхаразы аспециалистцәа. Аекспонатқәа рыбжьара иҟоуп уажәшьҭа абжьысра иаҿу, еиҭашьақәыргылатәу. Урҭ рыхәышәтәразы ирыдгалатәуп иҷыдоу аҟазшьа змоу ахимиатә маҭәашьарқәа. Насгьы ари аҩыза амаҭәашьарқәа ахархәара ахьруҭо аҭыԥгьы хазы иалхтәуп. Аха Аԥсны макьана иҟаӡам уи аҩыза алшарақәеи аспециалистцәеи. Аркади Џьапуа агәра ганы дыҟоуп ари азҵаара аӡбара шаиуазы. Дҳамаӡам ус еиԥш иҟоу аспециалист иахьа Аԥсны еиуеиԥшым аԥстәы ма аԥсаатәы, иаанкылан, нас уи ишахәҭоу ацәа ахыхны, ианаамҭоу ацәа ахыхны, ишахәҭоу еиԥш ихәышәтәны иҟаҵаны, нас еиҿкааны, уи иҭҭәааны, изсахьоу ԥсаатәума, ԥсаатә сахьаҭаны иаауга ус еиԥш иҳамаӡам аспециалист. Акы-ҩба иҟаҳҵазгьы уи наҟынтәи иааҳгазоуп. Ҳа ҳҿы иҳамақәаз иахьынӡауаз, аҟәша, аԥсабара ҟәша аусуцәа иахьынӡауаз еиқәырханы, иахьанӡа иааргаз ҳамоуп, аха уи аганахьала иҳамоуп ипроблема дууп, иаша азыҳәаны, аспециалистцәа уи ҳа ҳхала, ҳмузеи ҳхала акәым, Аԥсны азыҳәангьы иӡбатәу зҵаатәуп. Ари амузеи аҿы ицәыргақәҵоу аџьамаругақәа, аритуалтә аҳәақәа, ижәытәӡатәиу апҟагатә маҭәарқәа зегьы уникалтәқәоуп. Урҭ иарбанзаалакгьы адунеи иреиӷьу аекспозициа адырԥшӡар рылшоит. Иахьа уажәраанӡагьы амузеи анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит Аԥснынтәи Қырҭтәылаҟа игаз археологиатәи, аҭоурых-культуратәи ҭынхақәа рыргьежьразы. Женеватәи ианеицәажәозгьы асиақәа ҟаҵаны идәықәҳҵеит ҳмузеи аҟынтәи игоу, нас иахьаақәоугьы, еиҵәахны иахьаақәоу аҭыԥқәагьы иаҳҳәеит, аха макьана уи аус ус еиԥш ишьақәханы иҟоуп. Иҟоуп ишьақәыргылоу, иҟоуп ԥсыхәа змаӡам. Иӡыз ыӡит, иӡыз аҭыԥ аан ҽак зыҟалаӡом. Уи аганахьала маҷк ихьанҭоуп, ихьанҭоуп, хымԥада, аха сгәы иаанагоит, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, ани Бедиатәи ачаша еиԥш иаҟақәоу, уи, ус еиԥш иаҟақәоу, хымԥада, аҭыԥ ахь иаҭахуп. Аҭыԥ ахь ихынҳәыроуп, амозаика еиԥш иҟоу, амозаика ган Пицундатәи аекспедициа аус зуаз усҟантәи аамҭа азыҳәаны, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны, 80-тәи аан ауп иангаз. Усҟан, аха иахьатәи ҳаамҭазы еиԥш, иахьа уажә иаҳҳәап, Урыстәылатәи иаауа аспециалистцәа аус еицаҳауеит. Аус еицаҳауа иалҵшәаны аԥшаахқәа зегьы-зегьы Аԥсны иаанхоит 100%-к, Аԥснытәи акы алганы агара азин ыҟаӡам, Аԥсны иаанхауеит, усҟантәи аамҭазы ус иаҟаӡамызт, иакыз азакәан, иакыз атәыла анаҟазы, абас зхы изырхәоз. Аиеи, ус азин аҟан азыҳәаны, ус еиԥш иҟалаз акоуп, иахьатәи аамҭа, усҟантәи аамҭа азыҳәан иӡбамыз акала ӡбашьак аҭан. Ауааԥсыра амузеи ахь ҭаацәала амҩахыҵра агәаҳәара рыҭара хықәкыс иҟаҵаны, абар уажәшьҭа ҩышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи «Уахык амузеи аҿы» захьӡу акциа. Уи аԥшьгаҩ, амузеи аусзуҩ, аҵарауаҩ Инга Шамба лажәақәа рыла, акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны шьыжьынӡа ауаа шааиц иааиуан. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара аҭахуп, урҭ ирыбзоураны иалшоит адыррақәа реизырҳара. Убри аан аҿар амузеиқәа ирҭааӡом ҳәа иҟоу агәаанагара иашаӡам. Ҳәарада, уажәтәи амҽхакқәа аибашьра ҟалаанӡатәиқәа иреиԥшӡам, аха аҳәынҭқарратә музеи ахь лассы-лассы имҩахыҵуеит ашкол хәыҷқәа, иаауеит аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуагьы, иара убасгьы аԥхын аамҭазы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Иҵегь еиӷьзаргьы цәгьаӡамызт, аиаша ҳҳәап, уи нас иаауа, ҳа ҳҿы шамаха иаауа, иаҳҳәап, аԥсшьацәа, иаҳҳәап, еиуеиԥшым агәыԥқәа наҟынтәи иаақәоу егьиуп, аҭыԥантәиқәагьы ааиуеит ииашаны, аӡәык-ҩыџьак абас еихьышәшәа-еиԥышәшәа, ашкол хәыҷқәагьы ианаауа ауп, ҳакәша-мыкәша нас аҟәатәи ашколқәагьы, ақыҭаҟынтә есымшагьы нас иаҳа ицәгьоуп ианаауа, ақыҭаҟынтә ианаауа, иаҳҳәап, џьа екскурсиагьы ианцауа, имҩасны ианцауа, егьиуа, ус даҽа знык ауп ҳәа, ус еиԥш иааиԥынкылаҵәҟьаны, ааигәа ҳаицәажәон Адгәыр Пата-иԥа Какоба, иахьӡузеи, абни уажәы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа амузеи аҿы ҳамч ақәхоит, имҩаԥаҳгап ҳәа, аурок аҭоурых иазкума, аԥсабара иазкума, егьи иазкума, атематикатә, еиуеиԥшым атема иазкны, абас еиԥш аҟаҵара ауеит, уи еиҿцаатәуп, иӡбатәуп, иҟаҵатәуп, ҳа есымшагьы ҳазхиоуп, иахьымҩаԥаагашагьы ҳамоуп, азал еиқәшәаны иҳамоуп, идҳарбогьы ҳамоуп, ахәыҷқәа ианааиуагьы, бзиала шәаабеит зҳәогьы аспециалистцәа бзиақәагьы ҳамоуп, ииашаны. 2010 шықәса рзы акыр ихәарҽхахьаз амузеи ахыбра аиҭашьақәыргылара иалагеит. Араҟа шьаҭанкыла иԥсахын зегьы. Иахыргылан ахԥатәи аихагыла, аха убри аан иҳәатәуп уи архитектуратә хаҿра шеиҭакмыз. Избан акәзар, аргылаҩцәа раԥхьа дҵаны иқәгылан иара архитектуратә еилазаара, аиламгара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи иахьа иахыҵит 100 шықәса. Ари арыцхә инарҭбааны азгәаҭара гәҭакыс иҟоуп. Иҭыжьхоит хбызшәак рыла ишьақәыргылоу амузеи иазку ашәҟәы, имҩаԥгахоит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Амузеи ахаҭа ашә анаатыз ҳәа иԥхьаӡоуп маи 17, 1917 шықәса азыҳәан. Уи инадҳәаланы сынтәа ҳгәы иҭан, ус еиԥш уи аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым анаплакқәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭан, уи аганахьала аҳәынҭқаррагьы ҳадгылеит, аԥхьа игыланы ишәҭаху ишԥаҟаҳҵо егьиу ҳәа ҳнеилацәажәеит, егьит, ихадоу уаанӡа ҳзыхьӡап ҳәа ҳгәы иҭаз, амузеи 100 шықәса ахыҵра иазку альбом ду иҭбааны аҟаҵара ҳалаган, ҵыԥх аахыс ҳаҿын, ҳалгеит, аха убыс еиԥш аамҭа ҟалеит, маҷк иааҳзахьымыгӡо. Еиуеиԥшым амзызқәа иаҳхароуп, иаҳхароуп, ыҟоуп, нас ианаҟаҳҵаха ус иаҳӡбеит, хбызшәак ала иҟаҳҵап ҳәа, аԥсышәала, урысшәала, англыз бызшәала, уи нас уи аиҭагацәа аҭаххеит, аиҭагацәагьы ишабалак ҳәа акәымкәаны, ипрофессионалу амузеи ахаҭа иазааигәоу, уи еиуеиԥшым амузеи ахатәы ажәар амоуп, ахатәы цәаҩашьа амоуп, зегьы абас еиԥш иҟазҵауа ҳәа ҳналаган, уажәшьҭа мҩа-иашак ҳақәлан ҳҿыҩаҳхеит, аха ҳахьымӡошәа анаҳба, нас ҳаилацәажәан, аиҳабырагьы ҳанеилацәажәа, маҷкы аҭагалан ахь ииаҳгап ҳәа убас еиԥш иҳаӡбеит. Уажәшьҭа уи аҭыжьрагьы нас амузеи ахаҭа аусумҭақәа абжьбатәи атом хианы иҳамоуп, уигьы иҭыҵып ҳәа уаанӡа сгәы иаанагоит.